Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳаефир аҿы «Аспорт адунеи». Ҳара шәыдаагалоит Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысыз ҳаспорт жәабжьқәа, еиуеиԥшым аиҿцәажәарақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Ашьапылампыл абзиабаҩцәа ҳрлига аартлара мҩаԥысит лаҵара 5 рзын. Сынтәа ари атурнир еиднакылеит имаҷымкәа ашьапылампыл ҳабзиабаҩцәа ркомандақәа. Зынӡа иалахәуп 26 команда. Иара амҩаԥысшьа ҳатәы Асида Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Иҳаҩсыз амчыбжь азы ашьапылампыл абзиабаҩцәа рлига хацыркхеит Аҟәа. Ҳтәылаҿы ашьапылампыл апрофессионалцәа реиԥш абзиабаҩцәагьы азҿлымҳара аадырԥшуеит. Урҭ рыбжьара раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит ачемпионат. Уи иалахәуп Аԥсны аҩнуҵаҟатәи аусқәа рминистрреи ашәарҭадаратә маҵзуреи Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә базеи ркомандақәа. Зегь ааидкыланы 26 команда. Ачемпионат аартра рыдиныҳәалеит Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада Ҭарашь Ҳагба. Добрый день, уважаемые футболисты, любители футбола и все те, кто стал частью сегодняшнего праздника. Мы вас поздравляем с открытием любительской лиги. В то же время просим вас показать нам зрелищный, хороший футбол. И в то же время будем стараться делать всё, чтобы вам было комфортно здесь играть в футбол. Ахәмарра иахәаԥшырц иааз ашьапылампыласҩцәа рҿаԥхьа иқәгылеит ансамбль «Адаулеи» ашәаҳәаҩ Мадина Кәарцхиаԥҳаи. Аицлабра аадыртит Гәдоуҭатәи Скенџьи, Пицундатәи Кьарази. Ахәмарра мҩаԥысит ашьапылампылтә маҷ аҿы. Акомандақәа зҿлымҳара ӷәӷәеи аиҩызареи аадырԥшит адәаҿы. 5-1 ҳәа Кьараз ашьапылампыласҩцәа аиааира ргеит. Ну, команда готовилась сама, я тренирую сам за Гагру, и команда тренируется каждый день, бегает на мини-поле, в Пицунде играем, команда «Кьараз» называется. Настраивались на турнир, вот первая игра, приехали, выиграли, что и следовало ожидать. Вот на Мобайл приезжали в позапрошлом году, брали здесь первое место, ещё ездили в Очамчиру, в Гудауту, по разным городам ездим, играем в футбол. Ҳҩызцәа роуп иҳаԥшьызгаз, ҳҽалаҳархәуеит, шәаалар шәҭахӡами рҳәан, ҳарҭгьы нас аинтерес ҳкит, ҳҽазааҳҵоит, хәаԥ-ҳәа ҳауп ҳа ҳкоманда. Иҟоуп аҷкәынцәа уаанӡа иазқәаз, Калдахәара аинтернат ашкол аҿы иҭаз, ҳарҭ нас абзиабаҩцәа ҳауп. Ашьапылампыл абзиабаҩцәа рлига ахада Кьагәа Кәарцхиа излазгәеиҭаз ала, ачемпионат рҽаладырхәыр рылшон агәаҳәара змаз зегьы. Ихәмаруа 16 шықәса деиҵамзароуп, командак аҿы ихәмаруеит 12-ҩык ашьапылампыласҩцәа. Сынтәа дивизионк ихәмаруеит, ҳаԥхьаҟа ҩ-дивизионк рыла имҩаԥысуеит, иҳәеит алига ахада. Абзиабацәа ашьапылампыл рлига амҩаԥгара сынтәоуп ианыҟало. Убри идеиа Гиви Тодуа Аԥсны Групп Спорт деиҳабуп. Абрахь Аԥсныҟа иҟаҳҵар ҳҭахуп, уара адиректорс уҟалар ҳҭахуп рҳәан, абас акомандақәа изыҳго ҳалагт. Интерес Аԥсынтәыла зегьы ироут, ажиотажгьы ҟалеит, зегьы ҩышықәса изԥшын апандемиа иахҟьаны. Арегламент ишаҳәо ала, аӡәы ачемпионат Абхазии профессионал азаиавкаҿ дҟарҵар ҟалоит. Уи аидеиа поддержка зегьы иарҭеит, и уажәы ачемпионат иаҳнарбоит иара ибзиоу, иҿкаау. Ашьапылампыл абзиабаҩцәа рлига мҩаԥыслоит ԥхынҷкәын мзанӡа. Ахәмаррақәа цоит аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны аиқәшаратә системала. Команда цыԥхьаӡа 25 еиԥылара мҩаԥыргоит. Уи алҵшәақәа рыла иалкаахоит аиааира згаз. Зҽалазкааз акоманда ирзыԥшуп аԥаратә ҳамҭа, иара убасгьы ироуеит алшара Урыстәыла абзиабаҩцәа ршьапылампылтә лигаҿы ахәмарра. Асида Саӷариа, Арина Гәхаа, «Аспорт адунеи». Раԥхьаӡа акәны Аԥснытәи «Зенит» ашьапылампылтә команда Санкт-Петербург имҩаԥысуаз «Аиҩызара ахраҿа» захьӡыз атурнир аҿы аԥхьахә ҭыԥ ааннакылеит. Ҳкоманда аиндаҭлараҿы ахы шаанарԥшыз дазааҭгылеит Асида Саӷариаԥҳа. Рашәара 1 инаркны 2-нӡа Санкт-Петербург имҩаԥысыз аиҩызара ахраҿа захьӡыз ахәыҷтәы шьапылампылтә турнир аҿы Аԥснытәи «Зенит» акоманда аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит. Ари акоманда иалахәын Аҟәа, Гагра, Афон Ҿыц ршьапылампыл асцәа. Сынтәа раԥхьаӡа акәны еизаку акоманда атурнир иалахәхеит. Афон Ҿыц акоманда акәзар, 2017 шықәсазы «Зенити» дареи еицыхәмархьан. Ещё когда «Зенит» приезжал сюда, ещё до этого мы ездили афонской командой два раза и играли с ними. Мызқәак рышьҭахь Санкт-Петербургтәи «Зенит» Аԥсны иааны ианыҟаз ҳшьапылампыласыҩцәеи дареи аиԥыларақәа еицымҩаԥыргеит. Два состава везли на турнир. Там мы уже первый раз встретились с «Зенитом», с «Академией», сыграли товарищеские игры. Потом мы сыграли, ну, до пандемии ещё раз ездили, сыграли. И вот в этом году нас пригласили на турнир после открытия филиала. Иҳаҩсыз атурнир иалахәын Аԥснытәи «Зенит», Калининград, Шәача, Курск, Петрозаводск, Санкт-Петербургтәи ашьапылампыл академиа «Зенит» акоманда. Ҩымш ирылагӡаны ҳшьапылампыл асцәа ԥшьхәмаррак мҩаԥыргеит. Атурнир аформат инақәыршәаны таймк 25 минуҭ ицон. Ҩымш ирылагӡаны 200 сааҭ ихәмарит адәаҿы. Ну, взяли первое место среди школ-партнёров. Ну, первый «Зенит» Академия и также первые мы среди школ-партнёров, то есть второе место. Уровень растёт, когда вот мы объединяемся. На самом деле это, ну, как бы у нас же маленькая, да, страна, мало детей, но очень много талантливых детей. Конкуренция растёт и намного продуктивнее, да, тренировки проходят, и рост намного значительнее виден, когда ребята, ну, могут друг с другом конкурировать, да, там, когда по силе равны. Атурнир аҿы ҳшьапылампыл асцәа иааидкыланы 12 мпыл ркомандаз иҭадыршәит. Урҭ рахьтә хәымпылк ҭаиршәит Афон ахаҭарнак, агәҭантәи ажәылаҩ Максимилиан Смыр. Иара аицлабраҿгьы иреиӷьу ажәылаҩ ҳәа далыркааит. Максимилиан деицгәазҭаз «Зенит» азыҟаҵаҩцәа ааԥхьара ирҭеит Санкт-Петербургтәи академиахь. Ашьапылампыл асҩы цәыббрамзазы уахь аиасра игәы иҭоуп. Мы выложились полностью в полуфинальной игре с «Авангардом» 2:2 и серия пенальти. Мы выиграли в полуфинале, но в финале не смогли. На финальную игру у нас не было сил. 2010 шықәса ирыҵаркуаз ракәын акомандаҿ ихәмаруаз. Ҳшьапылампыл асцәа зегь раасҭа иуадаҩыз, аинтерес зҵаз, еиԥылараны иалыркаауа Курсктәи «Авангард» акомандоуп. Сара ари аицлабраҿы актәи амач азы голк ҭасыршәит. Афинал аҿы ҳара акоманда «Зенит» ҳақәшәеит. Афинал аҿы са сзыхәмарит, избанзар сара «Авангард» Курск ҳанрыцхәмаруаз сара атравма сыхьит. Уи узы са сзыхәмарӡеит. Соперники были, некоторые были посильнее, некоторые были послабее. Первую игру мы выиграли 4:0. Соперник был не такой сложный. Во второй игре соперник был намного сложнее, играл лучше. Мы с трудом вырвали ничью. Потом был полуфинал, и это была самая тяжёлая наша игра. Мы сыграли 2:2 и в итоге выиграли. Аԥснытәи «Зенит» афилиал иахыԥхьаӡалоуп еиуеиԥшым ақәра иаҵанакуа ашьапылампыл асцәа. Урҭ 2008 инаркны 2013 шықәсқәа рзы ииз рҟынӡа. Афон акоманда азыҟаҵаҩ Армен Капикиан хәышықәса ҵуеит 2008, 2010 шықәсқәа ирыҵаркуа ҩ-командак идкыланы имоуижьҭеи. У нас будет турнир в октябре месяце, запланированный на 26 октября каникулы, то есть запланированный топ-турнир такой, где будут участвовать академии Ростова, «Зенита», Сочи. То есть ещё там есть желающие, да, там «Спартак» московский под вопросом. Это будут возрастные категории 2007 проводиться, 2008, 2009 и 10. То есть по четырём возрастным категориям. Там уже, наверное, скорее всего, будем участвовать как, ну, «Зенит» филиал, как сборная, да. В июле месяце, 28 июля, уже Гиви Смыр турнир, мы будем участвовать как за свои клубы. Аҳәаанырцәтәи акомандақәа рацәаны иадзыԥхьало атурнирқәа иреиуоуп Афон Ҿыц имҩаԥырго Аԥсны афырхаҵа Гиви Смыр ихьӡ зху ашьапылампылтә еиндаҭлара. Уи мҩаԥысран иҟоуп хынгәымзазы, Афон ақалақь ахадара аԥшьгарала. Ашьапылампыл ҳатема иацаҳҵоит. Ашьапылампыл асразы Аԥсны ачемпионат амҩаԥысшьа ахҳәаа ҟаиҵеит Аԥсны ашьапылампылтә лига ахада Роман Ҵкәуа. Роман, иаҳзеиҭашәҳәа, сынтәатәи ашьапылампылтә чемпионат аҿы ашьапылампыл асыҩцәа шаҟа еикәшара ихәмари, ишԥамҩаԥысуеи иара абри ачемпионат алҵшәақәа атәы шәырзааҭгыл, насгьы шаҟа команда алахәи? Сынтәа апрель 20 рзыҳәан иалагеит Аԥсны ачемпионат. Ҳкомандақәа ааба, уажәы аҩбатәи акруг алагеит, хә-турк мҩаԥысуеит аҩбатәи акруг. Аамышьҭахь Аԥсны Кубок Абхазиа ҳазырҳәо, иуль 2 рҟынӡа кубоктәи етап иалагоит. Сентиабр азы аҩбатәи акруг инҵәоит ҳәа абас, нас, ҳгәы иаанагоит макьана, нас, аилацәажәарақәа. Иара сынтәа ачемпионат аҿы ҿыцрақәас, ԥсахрақәас иалагалеи? Акызаҵәык, ҵыхәтәи ачемпионат ала ҩ-кругала ишан. Сынтәа х-круг, иаҳа, нас, ашьапылампыласцәа аамҭа рымоуп иҵегьы, нас, иаразнак иаламгакәа, еиҳаны фымз рҟынӡа ампыл, нас, иасыртә. Ҭарашь Мирон-иԥа Хагба ибзоурала, нас, аилацәажәара аклубқәагьы, нас, еилацәажәан, ус ирыӡбеит. Иаҳа, нас, ашьапылампыласцәа иҵегьы, нас, ирацәаҩны ихәмарырц азыҳәан, абас х-круг рыла, фымз рҟынӡа абас иасуан. Уажәы ашьапылампыласыҩцәа аҩбатәи аикәшара ахәмарра иалагеит. Иара актәи аикәшара алҵшәақәа маҷк шәазааҭгыл, иаҳа зҽалызкааз акоманда, иаҳа ԥхьагылара змоу акоманда арбану? Сынтәа ус иаша уҳәозар, даараӡа аинтерес ду аҵоуп ачемпионат. Избанзар, иааҭганы иуҳәозар, лидер ҳәа, нас, ус иузыҳәаӡом. Атурнирный таблицаҿы ҵаҟа игылоу аутсайдер ҳәа изырҳәо, нас, ииааиуеит алидерқәа рҟны. Ԥшь-командк, абас, ԥшьба-хәба команд, нас, еивагыланы иаауеит. Уажәы актәи акруг анҵәамҭазы инанҵәа, Гагра акоманда актәи аҭыԥ ааныркылон. Хара имцаӡакәа, нас, ачкоқәа аганахьала, уа Нарҭ, Динамо, Аҟәатәи Динамо, Нарҭ, Риҵа, Гәдоуҭа, абас еишьҭагыланы иаауеит, Шахтиор Тҟәарчал ҳәа ҿыц еизго акоманда. Акыраамҭа рхы аладырхәӡомызт, нас, алафахәы аганахьоума, нас, аҭагылазаашьа жәдыруеит, нас, имариаӡом. Даараӡа ибзианы рхы иаадырԥшуеит. Аиеи, уаанӡа егьырҭ иҳаҩсыз ачемпионатқәа рҟны дара аҵыхәтәантәи ацәаҳәа ааныркылон атурниртә таблицаҿы, сынтәа иаҳа иҳаракуп, нас, ус ауми, рыҩаӡарагьы. Аиеи. Аҵыхәтәантәи атурниртә таблицаҿы игылоуп Галтәи Самырзаҟан. Гала сынтәа ҿыц еизго акоманда аҿар рыла еибыҭоуп, еибаркуп, уи азыҳәан хәыҷык алҵшәақәа аԥхьаҟа, нас, аԥеиԥш, нас, ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, нас, шьоукы-шьоукы ашьапылампыласцәа рзыҳәан иҿыцуп, нас, иреиҳау алигаҿы рхы аладумырхәаӡацт. Аԥхьаҟа уԥшуазар, ибзиахоит ҳәа, нас, ҳгәы иаанагоит. Ҿыц зҽалазырхәыз сынтәа ачемпионат, урҭ ртәы ҳамҳәар залшаӡом, Цандрыԥшьтәи Саӡӡоуп. Саӡӡа Цандрыԥшьтәи Аԥсны аҭоурых аҿы иҟамлаӡацт, иааӡамызт уи аҩыза акоманда. Иааидкыланы уго иуҳәозар, даараӡа ибзианы иасуеит. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат аҿы акомандақәа алегионерцәа ҳәа аӡәыр дадрыԥхьала, мамзаргьы акоманда аилазаарақәа рҿы рҽырыԥсахма, ашьапылампыласыҩцәа даҽа клубк ахь ииасма, ишԥаҟоу иара убри? Алегионерцәа ҩыџьа макьана Аԥсны Афедерациа аҟны, нас, заиавка ҳәа алегионерцәа рганахьала иаарышьҭыз ҩыџьа алегионерцәа Гагра команда аҟны ихәмаруеит. Шәара, нас, иаҳа еиԥыларак алшәкааны абыржә маҷк шәахцәажәар шәылшома? Иаҳа, нас, шәхаҿы иаанхаз, шәгәаҿы иаанхаз еиԥыларак, иаҳа аинтерес зҵаз? Аинтересқәа зҵоу, нас, абарҭ алидерцәа инеицыхәмаруа есқьынгьы аинтерес ду аҵоуп. Ара Аҟәа, нас, Аҟәатәи Динамо Нарҭаа ианыхәмаруа дерби ҳәа изышьҭоу, есқьынгьы ауаагьы ирацәаны еизоит, иахәаԥшуеит, даараӡа аинтерес ду аҵоуп. Гагра акоманда, Леон Ҭаниа даараӡа ихы бзианы иаирԥшуеит, ампылқәа ирацәаны иҭаиршәуеит. Сынтәа зегьы, нас, иаҳдыруп, ачымазара иахҟьаны апандемиа ҳәа изышьҭоу, нас, КОНИФА иаҟәырхит Аԥсны аҩныҵҟатәи ачемпионат, аиҭакрақәа ӷәӷәақәа усҵәҟьа, нас, иааҟамлаӡеит. КОНИФА уахь Аԥсны еизго акоманда ицараны иаазгьы, актәи акруг аамышьҭахь ԥсшьара ицон акомандақәа. Аамышьҭахь дара нас уахь ицаны рхы аладырхәны ианыхынҳәуа аамышьҭахь, аҩбатәи акруг иалагап ҳәа нас убас ҳгәы иҭан. Ихымцаз азыҳәан, уажәы, вот, ишыжәбо еиԥш, аҩбатәи акруг иаразнак ҳалагеит. Уажәы Аԥсны ашьапылампыл чемпионат актәи аикәшара хыркәшахеит, аҩбатәи аикәшараҿы ихәмаруеит ашьапылампыл асыҩцәа. Анаҩс аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны уаҳа иарбан еицлабрақәоу имҩаԥыргараны иҟоу ҳахәмарыҩцәа? Амза 24, 25 рзеиԥш Аԥсны ахраҷ азыҳәан аиԥыларақәа. Уи инҵәоит иули мза 2 рзы. Ԥсшьара инцо, ԥсшьара зегь рзы иԥсшьарахаӡом. Еиҳа ибзианы зхы аазырԥшыз ашьапылампыласцәа иаарыԥхьоит Аԥсны еизго акомандахь. Ҳгәы иҭоуп аиԥыларақәа имҩаԥаагарц, наҟ-антә Аԥсны нҭыҵ акомандақәа, апрофессиональтә лигаҿ ихәмаруа команда макьана цқьа избаӡом, аицәажәарақәа раан командақәак ҩба-хԥа хәмарра мҩаԥысып ҳәа ҳгәы иаанагоит, зегь маншәалахар. Шәара шәахәаԥшуеит «Аспорт адунеи», даҽаџьара ииашәымган. Ҳара ишәзеиҭаҳҳәоит хра злоу аспорт жәабжьқәа. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Џьамал Гәыбаз дидикылеит акикбоксинг азы Аԥсны аспорт азҟаза, жәларбжьаратәи акласс змоу Урыстәыла аспорт азҟаза, 2021 шықәсазы WKL аверсиала адунеи ачемпион Аршак Казариан. Аиԥылара иалахәын абокс азы Аԥсны еизго акоманда азыҟаҵаҩ Аслан Ахба, абокс азыҟаҵаҩ еиҳабы Едуард Депелиан. Аилак ахантәаҩы ачемпион иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Еиду Арабтәи Емираҭқәа рҿы имҩаԥысуаз адунеи зегьтәи атурнир аҿы аԥсуа бираҟ даҵагыланы дахьықәгылаз азы. Большое ему и огромное спасибо. Сейчас тоже он приехал сюда на сборы со своими детьми, и это будет как бы взаимовыгодная тренировка, которая должна дать свои определённые результаты, чтобы у нас были международного уровня результаты. Еиуеиԥшым аверсиақәа рыла адунеи ачемпион Аршак Казариан ипрофессионалтә кариераҿы еснагь Аԥснынтәи адгылара ирҭон. Раԥхьатәи еихьӡарақәагьы ҳтәылаҿоуп иахьааирԥшуаз. Уажәы 10-ҩык испортсменцәа иманы Аԥсныҟа дааит аизгарақәа рхысразы. Ҳара ҳаспортсменцәагьы ироуеит алшара абоксиорцәа рԥышәа рымдара. Спасибо за тёплый приём. Рад всегда находиться в братской стране, в Абхазии. Как всегда, как у себя дома я нахожусь. Приезжаю, меня встречают хлеб-солью. Это очень тёпло, очень приятно. Не как бойца, как брата, как друга. Мои начинания по боксу поддерживала Абхазия. В данный момент приехали мы на сборы, привёз детей сюда и детям рассказываю, какие у нас братья, какие у нас абхазский народ. Тренируйтесь, общий опыт делали. Вот, да, очень способные ребята в Абхазии. И будем работать над тем, чтобы с Абхазии хотя бы минимум 10 чемпионов мы дали мира, Европы. Я буду работать на этом направлении. Вчера я даже встречал очень способных ребят-боксёров, которые по профессиональной лиге стараются. Будем, с моей стороны, что надо, я всегда готов помочь, всегда рядом с вами. Абокс азыҟаҵаҩцәа ачемпиони дареи аимадара рыбжьоуп. Арҵаратә-зыҟаҵаратә еизгарақәа реицахысразы аҭагылазаашьа ахьроуаз азы гәахәарыла ирыдыркылеит. Аԥсныҟа даауеижьҭеи акраҵоуп, ихәыҷқәа иманы асборқәа мҩаԥигоит. Даараӡа Аԥсынра бзиа ибоит, Урыстәыла адагьы егьырҭ аҳәынҭқаррахь дахьцо Аԥсны азыҳәан иҳәоит, иара итәыла Армениа, Карабах азыҳәан иҳәоит, аҷкәын бзиацәа имоуп, иааӡоит. Иҭоуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, иахьа абас дахьҳзааз. Спарринг провели. Ещё спарринг имеем. Вот. Я думаю, это не первый, не последний наши спарринги, встречи, мы ещё продолжим и на этом теме. Спасибо тебе, Аршак, что каждый год приезжаешь к нам, поддерживаешь нас. Аиԥылара ахыркәшамҭазы Аршак Казариан Аԥсны 10-ҩык инарзынаԥшуа адунеи ачемпионцәа ибарц шиҭахыз атәы иҳәеит. Иара иганахьала аԥсуа боксиорцәа адгылара рыҭара еснагь дазыхиазаауеит. Аԥснынтәи аҿарацәа ршьапылампылтә командақәа Динамо ҳакеи Динамо ҩбеи лаҵара 3 инаркны 9-нӡа Шәача имҩаԥысуаз атурнир аҿы аԥхьахәқәа ргоит. Динамо 1 иааннакылоит ахԥатәи аҭыԥ, Динамо 2 актәи. Ари атурнир мҩаԥысуеит хымз рахь знык. Аԥснынтәи акомандақәа есымша аԥхьахәқәа ргоит. Иазгәаҭатәуп хымз раԥхьа Динамо 2 ари атурнир аҿы ишаиааиз. Аҩ-командакгьы ҳазыҟаиҵоит Мераб Кәакәасқьыр. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы Аԥсны аспорт азҟаза Ҭенгиз Ԥандариа игәаларшәара иазкыз есышықәсатәи атурнир мҩаԥысит Гәдоуҭа лаҵара 6-и 5-и рзын. Уа рхы аладырхәит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи 100-ҩык аспортсменцәа. Иара еиҿнакааит Аԥсны ҳаиқәԥаразы афедерациа. Ари уажәшьҭа аабатәи турнируп. Есышықәса зхы алазырхәо рхыԥхьаӡара иацлоит, аҩаӡарагьы ҳаракхоит. Абырзен тримҭ қәԥара, ари аспорт хкы ҳтәылаҿы аҿиара аиуит мызқәак раԥхьа. Убри аҟнытә егьырҭ аиқәԥаратә хкқәа ирҿурԥшуазар, уи зҽазыҟазҵо рхыԥхьаӡара еиҳа имаҷуп. Аԥсны шаҟа секциа ыҟоу, иара аҿиара раԥхьатәи ашьаҿақәа шымҩаԥысуа атәы ҳанҵамҭаҿы. Абырзен тримҭ қәԥареи Аԥсны аларҵәара змоу зхы иақәиҭу аиқәԥареи аиԥшымзаарақәа рымоуп. Зхы иақәиҭу аиқәԥараҿы еиуеиԥшым атехника ухы иаурхәар ауазар, абырзен тримҭ қәԥараҿы уи ауӡом. Иауам шьапҿаршә аҟаҵара, напыла ашьапқәа рыкра уҳәа иамоуп еиуеиԥшым ҳакәамаҵамарақәа. Иара аолимпиатә хәмаррақәа рахь ирхыԥхьаӡалан раԥхьаӡа акәны Афина 1966 шықәсазы. Зхы иақәиҭу аиқәԥара Аԥсны акыр шықәса ҵуеит аҿарацәа азҿлымҳара арҭоижьҭеи. Абырзен тримҭ қәԥара мызқәак раԥхьа ауп азыҟаҵарақәа ирылагеижьҭеи. Раԥхьатәи асекциа аартын Гал, анаҩс Аҟәа. Аҳҭнықалақь аҿы аспортсменцәа азыҟаиҵоит абырзен тримҭ қәԥара ҳазыҟаҵаҩ хада Надар Казаев. Иара иаҳзеиҭеиҳәеит уи аҿиашьеи раԥхьаҟатәи рыгәҭакқәеи. Идея возникла, значит, ну, министр дал, чтоб, короче, греко-римская борьба развивалась, чтобы люди занимались спортом, чтобы были здоровыми дети наши, чтобы нация была здоровой. А сколько секций сейчас у нас в Абхазии по греко-римской борьбе? Мы только начали в Гале, там открыли греко-римскую борьбу, начали уже работать. И в Сухуми сейчас вот только я начинаю работать. А сколько человек вам ходит заниматься? Как у вас тренировки проходят в неделю? По сколько раз вы занимаетесь? Ну, каждый день мы занимаемся, устраиваем спарринги вместе с вольниками. Работаем в основном с вольниками. Вольники, тренера тоже помогают нам. Ну, хочу поблагодарить Губаза за его инициативу, за вот такой вклад в большой спорт, именно греко-римскую борьбу. И дети тоже довольны. Уже есть результаты, которые ездили тоже. Сейчас вот недавно Краснодар. Один занял второе место, Чиндия, и Шония третье занял с Гали. Я сейчас набираю тоже детей маленьких, в основном 6 лет. Сейчас каникулы, правда, но с 1 сентября хочу набрать детей. Есть, которые желающие, захотят заниматься греко-римской борьбой. Всегда буду рад детям, которые придут, будут заниматься. Постараюсь всю душу вкласть, я имею в виду, чтобы хорошо боролись, чтобы были здоровыми, чтобы гордились наши граждане Абхазии. Аԥснытәи ақәԥаҩцәа ԥшьҩык рхы аладырхәуеит лаҵара 11 инаркны 13-нӡа Анапа имҩаԥысуа Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, азыҟаҵаҩ Владимир Нефедов игәаларшәара зку иаарту атурнир аҿы. Аԥснынтәи рхы аладырхәуеит Саид Џьынџьиа, Леон Сурманиӡе, Луман Гемуа, Леон Киут. Дара азыҟаҵарақәа ҭакԥхықәрала иазнеиуеит атурнир аҿы иаԥсоу алҵшәақәа раарԥшразы. Аборьба салоуп 7 шықәса, ҳара ҳҽазааҵоит абырзентә Рим қәԥарала, ҳцоит Анапаҟа, уа атурнир мҩаԥысуеит абырзен Рим қәԥашьа ала. Шәазыҟаҵарақәа шԥамҩаԥысуеи, ара шааиқәшәо, шԥазаашәҵо? Ҳара быжьҩык ҳауп, ибзиан ҳҽазааҳҵоит. Абырзентә Рим қәԥаразы азыҟаҵаҩ хада Надар Казаев ари аспорт хкы рнапы ҳадыркырц азы агәаҳәара змоу зегьы ааԥхьара риҭоит. Азыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит есыҽны, Ажәанба имҩа ҳажәбатәи ҳаихагылаҿы, асааҭ 5 рзы. Иқәыԥшу аԥсуа қьаҭ асҩы Алла Трайста аиааира лгоит Шәача аԥхьахә агаразы аолимпиатә чемпионка Елена Веснина лгәаларшәара иазкыз атурнир аҿы. 30-ҩык ақьаҭ асцәа злахәыз, 13 шықәса зхыҵуа рыбжьара атурнир аҿы аӡәаӡәа-ӡәаӡәалатәи, ҩыџьа-ҩыџьалатәи аиԥыларақәа зегьы рҿы дыриааиуеит. Алла дазыҟаиҵоит Аԥсны аспорт азҟаза Саид Бебиа. Даҽа ԥсуа спортсменк Нестор Цәышба Химки имҩаԥысыз атурнир аҿы аиааира игоит. Иара дазыҟалҵоит Аԥсны аспорт азҟаза Елизабета Куциа. Аҵаа ақәшьқьрааразы 7 шықәса зхыҵуа аԥсуа спортсменка Шорена Гәниаԥҳа «Алмазный лёд» захьӡыз аицлабрақәа рҿы ахԥатәи аҭыԥ аанылкылоит. Аиндаҭларақәа мҩаԥысуан лаҵара 6 рзын Москва ҳабла Щолково ақалақь аҿы. Шорена дықәгылон Шәачатәи аолимпиатә академиа «Олимпийский лёд» ахьӡала. Лара аҵаа ақәшьқьрааразы ахԥатәи ақәыԥшцәа рразряд ланашьоуп. Абарҭ ажәабжьқәа роуп уажәазы иалаҳкааз. Шәызхьымӡаз анҵамҭақәа шәрыхәаԥшырц шәылшоит ҳсоциалтә даҟьақәа YouTube, Facebook, Instagram рҿы. Шәара шәзы астудиаҿы аус зуан сара, Аслан Џьапуа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.